Комиын водзмӧстчӧны телефон пыр бӧбйӧдлысьяс. Найӧ висьтасьӧны Госуслуги порталын уджалысьясӧн да корӧны СМС-ысь код либӧ паспортысь колана юӧр. Бӧрас та серти видласны босьтны кредит. Со ӧти татшӧм ылӧга операторкӧд сёрнитӧм. Меня с вами связала наша роботизированная система касаемо вашей заявки по поводу удаления аккаунта на нашем портале. И подскажите, по какой причине вы решили удалить ваш аккаунт? А я ничего не удалял. Вы не подавали заявку на его удаление? Конечно, нет. В таком случае я могу это расценивать только как взлом вашего аккаунта на портале Госуслуги. Взлом аккаунта — это, в первую очередь, дает мошенникам доступ к вашим персональным данным, такой как паспорт, СНИЛС, ИНН. Также сведения касаемо движимого, недвижимого имущества, электронно-цифровая подпись. Поэтому сейчас мы с вами займемся этапом восстановления вашего аккаунта. Медым дорйыны сідз шусяна личнӧй кабинетсӧ, корӧны СМС-ысь кодсӧ. Сійӧ колӧ, медым вежны Госуслугиысь парольсӧ. Та бӧрын ылӧдчысьяс вермасны индыны личнӧй кабинетын телефонлысь выль номер. Регионса цифра сӧвмӧдан министерствоын пасйӧны: Госуслуги порталсянь йӧзлы некод оз звӧнитчы. Та вӧчӧны сӧмын шышъяс. Если запрошена СМС-ка, то по умолчанию система считает, что она запрошена вами, и вами же будут обеспечены те или иные юридические действия. Воис кӧ СМС-ка, системаыс чайтӧ, мый ті кӧсъянныд пырны личнӧй кабинетӧ, вежны парольсӧ либӧ ещӧ мыйкӧ вӧчны. Ті кӧ нинӧм эн вӧчӧй, быть колӧ шыӧдчыны техподдержкаӧ. Кодкӧ кӧсйӧ гусявны тіянлысь сідз шусяна учётнӧй записьтӧ. Профильнӧй министерствоын содтісны, колӧ кывкутӧмӧн вӧдитчыны электроннӧй сервисъясӧн, некодлы кодъяс оз позь висьтавны. Та йылысь колӧ юӧртны рӧдвужӧс, торйӧн нин арлыда войтырӧс. Бабушкам, дедушкам рекомендую, во-первых, действительно воспользоваться помощью родственников. Если нет помощи родственников, сотрудники банков и сотрудники МФЦ также в состоянии рассказать и показать, каким образом они могут обезопасить свои действия. Пӧль-пӧчьяслы колӧ та серти сёрнитны рӧдвужкӧд. Некод кӧ абу, позьӧ шыӧдчыны банк либӧ МФЦ-лӧн специалистъяс дорӧ. Найӧ висьталасны, кыдзи дорйыны ассьыд личнӧй кабинеттӧ. Но медшӧрыс, оз ков эскыны бӧбйӧдлысьяслы. Тіянӧс кӧ зільӧны ылӧдлыны, колӧ шыӧдчыны Госуслуги порталлӧн пӧсь линияӧ, телефонсӧ ті аддзанныд асланыд экранысь. А мобильнӧй телефонсянь позьӧ звӧнитны 115 номер серти.